Lasi ilitum non kamatha pon nangji ke, araki ahormu paphrang phrera, karkli kaphejo ingthirjir pen klem nangpo, lahelo ilitum kamatha nangji. KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei, la athepi alamlo, ilitum labang mathadam hur pen mejima pusi kadokave karkli kaphejo arat, itum Karbi along karkli kaphejo non kedobom Karbi karkli kaphejo kedo arat aphan neli KKCA maiphu ahin pen choningri padikhrimlo. Kardom. Lahelo nelitum amaiphu pen nangtum rat athengno nangchoningrilo. Lasi adon tin arong tin along seta chepaklar nangpo. Lapen anpar sitame Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum along tin, alongri tin, arup tin, karkli arong anke nanghumriji. Laso nangkahumri thek aphan nelitum KKCA tiripi along nangpachini iknon. Nelitum nangkahumri thekji aphan le nanglitum ta tovar nang-ingpu pi iknon. Karbi tangte Karbi, ilitum ning isi isi do nangji. Lasi ilitum karkli tangte karkli. Ahok ilitum ning isi pensi ardom nangji. Arnam akengri maiphu pen tame nelitum athengno nangthanlo. Ilitum kadokave ta chepakeng nang. La ilitum adhorom ta pirthe adang along pachethang lonang pusi nelitum KKCA asong ke amahang nangpatheklo. Lasi Arnam ardom nang, ilitum kaiketa arkli nang, phejo nang, ingthir-et pen do nang, rengdok pen reng. Ahem, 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 Arnam. Oi phuthe. Oi pithe, oi sumthe, oi suaithe, oi menthe, oi nethe. Labangso Arnam amen kangthir, Hemphu amen kangthir. Adon tin, abangphu tin ta ajo adap anerlo. Kaiketa taram iknon, nelitum KKCA asong pen sar sar atum along arju sar pensi labangso ase nelitum longponlo. Lahelo, kardom, dome thakme. Aphisi alam